Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na yaua ni Veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu, na Viti FM Facebook Live. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai. Io. Ena Viti FM YouTube channel. Right. Ni sa bula vinaka. Na veikidavaki tiko yani na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Ena siga Moniti nikua. Good. Na ika-28 ni siga ni vula qo Okotova. Io. Sa vo tale ga vei keda. Sa vo lailai. E tolu tale na siga. Sa vo lailai. Me sa cava na vula qo Okotova. Me da sa na kidavaka na ikarua ni otioti ni vula. Io. Ena loma ni dua na yabaki na vula o Noveba. Ka sa na tekivu tale ga kina na cyclone season. Right. Ena noda vanua i Viti. Se vula o Noveba me yacova na Epreli. Ena cyclone season. Qo. Ena noda vanua. Ni sa bula vinaka nomuni itokani qo Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E qo de Mesi Kakaya. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. So sa ra suka tu ga na cakacaka Moniti. Io. So ra sega ni cakacaka nikua. E dina. Baleta ra daylight na noa. Day off. Ia, au vakanuinui vinaka ni keitou lako mai nikua. Io. E? Io. Bula vinaka Mike, bula James, bula vinaka, keitou lako mai ni macawa qo, kemuni kece sara na veiwekani. Au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua vei keitou na Merisco Boys e Niusiladi. Oh, bula. Vua na iliuliu o Den, o Ratu, o Pita, o Isoa, kei Taivesi, io, vakakina o Gebi, o Maika, o Moka, o John vata kei Sai, o Dere, o Ilikana vata kei Stena. Io. Dou sa bula vinaka na Merisco Boys. Right. Mai Niusiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale tu ga ena yakavi nikua. Io. Vakarorogo sara tiko yani qo e Midlands mai UK. Bula! Midlands mai UK, au kila ra rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Bula vinaka Junior Laqere, cauravou ni Vione mai Gau, Edward E, bula mataqali. Siberia Vaturaiku Kalabasa, Seta Raikoso, na cauravou ni Naitasiri, vata kei Peni Babitu mai Kubulau, mai Bua. Keitou sa loloma sara tu yani vei nomu tutua, dau gunu pauta taudua e vuravura, o Mike Radua, vata kei Mikaele Qalobula, kei Ouch Mama, vakaitavi voli ena sega ni guilecavi kina o iko Kai Dems, sa lolo na iloloma ciri yawa yani. Vinaka vakalevu, ena yakavi vinaka ni bula, nikua. Ni bula. Hawke's Bay mai Niusiladi, vakanuinui vinaka na. Ei, wawa, tutu se biroti. Right, oh, no, no. All right. Mai Tavulomo, Tavulomo Damabua, vei tinai Semi, o Semi, o Elisa, o Vika kei ratou na o nei Sera. Me qai nanumi tale tu ga i Solo Vinadi vei Ta Makita. Io. O Navika, o Ju, o Vilivi kei rau na veiwatini. O Maika kei Seni, sa veinanumi tu yani qo e Parama Rasewai. Io. O tamai Semi. Sa loloma bibi. Au na vakabula tale tu ga ni Montville mai Sunshine Coast. Keitou dau sega ni calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Bula. Tiko ga qo na ikanakana lailai e caka tiko na yakavi. Vakamarautaki tiko na siga ni sucu nei Claire Balaicolo. Happy birthday, Claire. Ratou na noqu ilawalawa, Alifereti Veitokai, gone ni Nabuli mai Rewa. Right. Aminiasi Sivoivatu, Sivoinavatu, Naqalotu Yawe mai Kadavu. Kei na neitou gone yalewa o Losaleni Dibole. Qori. Gone yalewa ni Mali mai Macuata, na veinanumi tiko yani qori o Aminiasi Koroituku, mai Gunu, Naviti, mai na Yatu Yasawa. Au na vakabula tale tiko ga vei Dan John Fox, sema sara tiko mai Marshall Island. Au raica tiko na kena itaba sa dede qo, dua noqu itokani dredre, ka rau dau meke wavoki tu vei se vuravura. Sa qai gole o koya ena dua na scholarship. Qo sa qasenivuli tiko ni music mai Marshall Island, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Sa dua tale tu ga vua na gone yalewa ni Marshall Island. Wow. Au sa raica na itaba na nona Facebook, sa dua tale ga na nona isolisoli. Bula vinaka Dan John Fox, gugumatua. Moa, moa. Qori me rua, tolu, va, me qai tu la, me qai tu la. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga nikua sa ra tekivu veitarogi kina o ira na luveda. Qori. Year 13, se na Form 7 exam. Sa tekivu na pepa. English, English. Pepa ni English sa dabeci nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gonevuli, Year 13, se na Form 7 na noda vanua, ena vuku ni veitarogi. Sa mai tekivutaki na siga sara ga nikua. Au dau diva tu meu yacova na Form 7. Au ke Form 7, au sa cakacaka vinaka sara tu, sega ni katikati tu vaqo. Au qai yaco na Form 5. Au qai lai vuli Nakasi. Io. Ko noqu vuli Nakasi ya. Lai sivia noqu veimurimuri, levu ga na back seat na veimau ilavo. Koya ko me tamusuki kina Form 5 ga. Ia sa vakavinavinaka tu vei kemuni na vakaotia tu nomuni vuli. Nikua sa English. Tubutubu, vinaka vakalevu na veisusu. Se vei naita? Au na vakabula tale mada vakadua vei iratou na sema sara tu mai qo mai San Francisco, California. Ena domo. Ena vula Hune. Sa qo na vosa vakabua qo. Okay, bula vinaka mai vei Petero Tuirarama, o Simeone Tuinirarama. Io. O Lewa Papa, o Keresi, o Loata, o Lesi. Sa loloma levu vua nei na ota vanua, vakabibi vei Petero Tuirarama. Miau, ko drovi ira ga marama i muri qoi. Me qai nanumi vei drau marama ni Laselase mai Sigatoka, Nadroga. Au mo vakaraca na yacadrau. O, io. Dou bula vinaka mai Rukua, mai Beqa, kabani ni Signage, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu vei Sokonai, Tuicakau. Io. Kei ratou na vuvale, ratou sema tu mai kina. Ena yakavi nikua. Iko nomu favorite subject ni form, iko yaco na form vitu, Demi? Form vitu. Form vitu. Nomu favorite subject ni form vitu na cava? Na agriculture, au agriculture science. Oi, sa ratou mo rere toka vakatoa. Toa qori na. Au nanuma de swimmingology. Vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas Scan and Win. Io. Exciting prizes this Diwali. Vinaka. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Moniti nikua, na ika-28 ni siga. Io. Ni vula o Okotova. Au na vakabula sara tu mada ni vei ira na cakacaka tiko mai Brisbane, Australia. Dou bula. Keitou warai vakadua ni dou calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece sara. O Waisea na gone ni Lau, o Iosefo Bosa, malo. Cauravou ni Namosi, o Rusiate turaga ni Tailevu. Bula na koa. Kei Junior Vuli. Kola na manumanu ya mai Draubuta. Io. Keitou sa dau vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, keitou sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani na siga ni sucu nei Demesi. Io, nona sa mai yabaki 30 ena macawa sa oti. Io. Ni na balavu tiko na nomu bula, ka qaqa tiko na veisiga. Ni mataka o Simeli na Cika ga. E vakauta tu yani na vakanuinui vinaka. Ena yakavi vinaka edai. Toa veitalanoa vinaka sara na yakavi ni Vakaraubuka, oti ga na Dredre Ga Mo Cegu me toa gade. A cava drau qai sega ni yaco yani kina? O iko tukuna mo tukuni tu ga, qo sa tukuni au tale. Vosota ena vukuqu, niu tuakamu. Io. Niu a sega ni yaco yani na nomu siga ni sucu, me vaka ga au a tukuna vei iko, au a gole ena koro. Dua na vakasusui au a lai vakaitavi kina. Io. Ni na oti ya, kevaka au na totolo, au na qai yaco yani. Au via kere vosoti tale tiko ga vei iko Demi. Au se kere vosoti tiko au. Na gauna sara ga maca tu kina na yaqona ya mai na koro taci. Qai bisa dua na tamani uca levu. Io. Right. Na uca qai vata na kurukuru kei na jibe ni liva. Au sa tukuna ga vei neitou na, kedatou sa na moce. Tevu na mitele sa na dale. Keitou sa moce ga mai na koro na bogi ni siga Vakaraubuka, mataka lailai ni siga Vakarauwai. Kurukuru, ka moce ga na rumu. Mataka lailai ni siga Vakarauwai, me vei ratou toka na va. Vakatoka na 4 beka se 5 na kaloko na mataka lailai, au sa rogoca na domo ni kurukuru na jibe ni liva. Boy, au sa nanuma sara ni sa lesu mai na Kalou. Io, e? Ko bale sa buku ko sa mai o keda. Dua na tamani rere levu sara tu, au sa mani duri tu. Au sa dabe tu na meteresi. Au sa butu tu na koro qori, se donu mo rere. Au sa dabe tu na meteresi, au sa qai virei tu. Ni jibi tiko vaqo na liva. E ramase sara na loma ni vale. Io. Au sa qai lutu vata na kurukuru, qai vaka sara na kurukuru, e vaka me lutu sara tiko e seni vale. Au sa nanuma sara ni sa lesu mai na Kalou. Au sa taroga o Demi vei iko na yakavi qo. Mo qai yadra mai sa ratou yali kece na lewe ni koro. Me sa rapture. Sa sulu wale ga ya samu, e? Io, sa bula taudua tiko loma ni koro. Sa qai dina kina. Sa ubi tu mai, era kena vola sa liu loma. Sa qai dina kina nomu tatadra. Au sega sara ga ni rerevaka kina dua na ka, baleta au noqu tatadra. Sa ra lesu i cake. Sa ra lesu, ira kece, kemuni kece na tu qo i vuravura qo. Dua na gauna o ni na yali, o ni na kau kece ni bulubulu. Io. Sa qai bula dua, sa qai bula duadua tu e vanua. Sega ni tukuni ni bulubulu, keimami me kau cake loma. Sa qai, sega ni dua vei kemuni qo e kau cake. Kemuni kau kece ni bulubulu. O sa na qai bula tu ya tu, e loma ni vale ya sa na, e dua ga na manumanu sa na qai kerei mo drau sa na bula vata. Io. Sa drau qai bula tu ni vata kei na manumanu qo na kalava. Sega, vinaka ni burogo. Burogo me boi. Oya na vuni nomu sega ni yaco mai. Io. Koya au sa mani, sa tukuna o neitou na. Ai, au nanuma dua na qai tale lolobo vei Demesi nona siga ni sucu. Sa sega ni rawa. Io. Na kaukauwa ni uca qo vata kei na kurukuru kei na jibe ni liva. Au sa na sega ni yaco rawa kina vei taciqu. De na lakolako, tu draiva tu ga gaunisala. Lutu ko na kurukuru. Vinaka cake, vinaka cake me lutu mai na kurukuru ena vuku ni noqu siga. Kua ni vosamuritaki tu tu. Sega, sega, sega. Kua ni vosamuritaki tu tu. Kemuni, a cava sega ni yaco mai kina? Au sa kerea vosoti tiko vei iko baleta au sega ni dabe tiko vakadede ena vuku ni tauvimate tiko au, e. Io. Au sa leqataka tale tiko ga rau na marama ni Kadavu tiko ni koya vakawati Kadavu. Io. E au ni na yaco yani au na masu ga rau na vagolei vei au na yaqona. Au sega, au rere sara ga. Au rere. Sega ni o dabe vakadede. Io. Ia vaka mo dabe ga vakalai tu cake, dabe ga vakalai. Gone lada. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani, au rogoca qai lai veilailewa o Mikaele Qalobula nomu soqo. Vakaraubuka. Qo rogoca. Se vo tu e vica na, se via tolu na kaloko ni yakavi. Io. Sa qiri na koya, vakacava? Io. Nikua? Io. Au vaqo, se bera mada ga ni Dredre Ga Mo Cegu, iko ko kua ni o mai sova na neitou porokaramu. Io. Na neitou na soqo. Qo na noqu siga ni sucu. Qo na noqu siga ni sucu. Qo. Kevaka o dau lewa mai na Moniti ki na Lotulevu, io, ko na Vakaraubuka. Na veiwekani Mikaele Qalobula dau gunu bilo sinai na. Io. Nona qai qiri ga mai o koya. A vaqo, au vaqo vei koya, ei, na noqu siga ni sucu ni yakavi ke me dua tu na tanoa. A vakananumi tu ga kina. Se bera mai o koya. Vakarautaki iko. E cava na nona soqo? Au sa vaka mai, au sa vaqo, au vaqo na talevoni. Au vaqo vei ratou na boys. O Mika na lako mai. Io. O Mika, Tua, io, o Awa, kua ni tukuni keirau mada. Io. Keirau madua tiko. Keitou na vuvale, o Atu, io, o ra kece na squad ya ra lako mai. Kena ibalebale na veiqaravi na ka kece me totoka, au sa tukuna vei tinai au. Vasaqa, Kurulevu, sa ready. Ni namaki na siga ni sucu. Au sa oti mai ya. Sa qiri mai o koya, sa vakacava? Au vaqo, io, sa qai oti qo, dredre ga mo cegu. Sa qai lako i vale, sa qai lai vakarau na soqo levu ni siga ni sucu. Vatu ya, ratou lako mai o ratou na tavale mai Matata, mai Lami, o tavale Selala. O, squad vinaka sara. O Aci Diga, vata tale kina vei tamai Api, o ratou kece na squad, eratou gole kece mai. O cei o ra turaga, ra turaga i kina ya? Io, qori, au na qai vakamacalataka ni qori. Okay, okay. Oti sara ga ya. Keitou sa lako mai, iko, kena ibalebale, iko taciqu sa tuva na dua na ituvatuva. Me na Me macala o koya vosa voli mai qo. Koya lako mai Kuka. Qori. Koya lako mai Nadavu. O, Mikael. Io. Mikael. A cava sa tukuna mai qo, varau? Varau, na qai tukuna mai o varau, sa vaqo, e cava o koya qo e mai valu. Qori. E mai veivacu. E mai veivacu. E mai sumo. Vaqo vei ratou na gone, okay. Sa na vaqo. Koya na lako mai qo, na via mai lewa o koya na taki. Io. Matai. Qo na noqu siga ni sucu. Noqu soqo, io. O cei o koya? Io. E? O cei o koya me via mai lewa na taki? Bilo levu, dou solia vei koya. Io. Bameti, io, nanuma nomu job. Right. Boto ni sauloa. Io. Kari. Koya. Right. Keitou dabe. Dabe tu sa lako ka, lako ka varau sa tu ka na. Sa yaco na kona vica na kaloko? Yaco ni o koya vola toka na walu. Walu. Rogoca mada na gauna lekaleka ga ni nona dabe tiko na vuku ni bilo sinai. Nona dabe ga ni o koya sa vaqo vei koya, kakua tale vakamacala vakabalavu. Iko na MC taka na noqu siga ni sucu, kerekere vosa vakalekaleka. Io. Qai vakabalavu. Qai kila na kadra le siga ni sucu, sa waqa rawa. Io. Waqa rawa kadra le siga ni sucu, sega ni vaka na kadra levu ni lotu. Io. Kadra levu ni lotu e dau toso vakamalua ni Io, ni ka balavu, io. Vaqo. Ka lailai, qai vakabalavu tu na i Mikaele kerekere. Vakalekalekataka. Sa lai vakayatuyatu o koya i Kadavu. Vakalekalekataka na nomu vosa, daru qai kania na vuvale qo na kadra. Na wax. Kania na wax. Io. A oti a tukuna o koya, taki, sinai, birthday boy. Dua na ka levu vei au. Dua, karua ni wavoki. Rua. A tukuna o koya, kerekere, ko dabe tu loma ni vale qo. Sa vosa tu qo koya. Sa vosa tu qo loma ni vale. Au sa E nomu siga ni sucu. Au rai sobu vei Bameti. Nomu job. Hu! Lako mai Sibi, rokovi au. Dou kakua ni lavaki cataki au tiko. Ni da vata qase, sa qai biu vuli ga me sa gunu yaqona tu, e. Io. A vakila au na wai ni yaqona sa duatani. Io. Au vaqo ki, ki, kari. Ki ragone, kari. Oti a sa vaqo au vei koya, raica. Ke ko dau cakacakava mai na vanua gunu yaqona kina. Ke ko dau cakacakava mai nomudou. Na mai nomudou, mo dau lewa tiko na gunu yaqona. Kua na Any Style Bar. Io. Kua. Qo e dua na gunu yaqona balebale, e tu Qai digitaka na Kalou me vakaraubuka. Qai digitaka na Kalou. Ke cakava mai na Moniti ki na Lotulevu, e donu. Io. Qo e vakaraubuka. Weekend. Baleta au kila tiko ni roster niu raica na yacamu, iko cakacaka ni mataka. Qo sa vinakata o koya me tara na place. Io, baleta ni job. Me baleta na job ni mataka. Io. Keitou gunu ena marau, qo na noqu siga ni sucu. Yalo vinaka. Yalo vinaka. Kerekere, rogoci au. Ke ko vaka iko via gunu veitaravi, ko via bilo levu. Dua tu vei kemuni. Qo na Any Style Bar. Lewai kemuni, qai kitaka. A lakolako tu sa lai 10 na kaloko. A vei tatau. 10 na kaloko a tukuna o koya tatau. E da, 8 ga, 9, 10, 2 ga na aua. E na nona via vakatotolotaka. Io. Oti a sa lai 11 a tukuna o koya, tabe au. Au sa na tatau, ei, gunu yaqona, na yaqona se levu tu qo. 3 na kilo na yaqona stand by tu. Niu kila toka ni kemudou na ose yani. A ratou tu na kena gone yalewa, mosi vei au tu. Cava, why you never turn up in your brother's birthday? Qori. Io. The powder there. The powder there. Na nomu vuni nomudou tiko. Qo e sa qai mai mosi. Sa qai mai kati kuku tu gone yalewa. Ia. I vei kina na cauravou ya? O iko cauravou. Keitou lako tiko sa mai tatau o Mikaele, vakavinavinaka vakalevu vei ira na wekada. Ia. Vei kemudou na lewe ni vuvale, dou a vei ira kece era vakanuinui vinaka tu ni siga ni sucu. Qori. Ena siga Vakaraubuka, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veinanumi. Vei ira na comment tu mai na Viti FM page. Tamani caqera. Vinaka vakalevu sara na nomuni veinanumi. Io. Io, qo meu cauravou se sa. Sa ga iko se sega sara ni cauravou. Okay, vinaka vakalevu. Vakanuinui vinaka tale tu vei Meli na yaca levu, vei Tam Saravai, kei kemuni kece sara na veitokani voli mai. Ena kena tokoni tu na siga ni sucu. Kena ibalebale na lutu tiko ni yasayasa, vata kei na kurukuru, e sega ni rogoca o iko. Tua! Oi, rogoca ga qo. A tukuna o Mika vei au. Au na lesuvi iko tale mai ni mataka. Oi, qori na siga Vakarauwai. Io, vaqo koya me mai bulu mawe. Mikaele, na bulu mawe dau caka ga vei ira na toki. Ko ira lako. Keitou tu ga vakadua i ke. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win. Exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo na aua ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win. Right. Exciting prizes this Diwali. Se bera tiko mada ga na Diwali. Io. Au sa rogoca tiko so na kacakaca boti ni rokete na vei yasa ni vale. Yasa ni vale vei keitou mai yasayasa mai kina. Io. Au vaqo qo vei ratou mai vale. Kila dou rogoca tiko na rokete sa kacakaca boti tiko qori. Qo na siga ni ratou na gone vasu qori. Io. Oi, Qori kedatou na gone iTaukei qori. Lailai sa gauna ni Diwali, sa gauna ni Diwali sa caka tu qo na noda vanua i Viti. Sa lailai tale tiko na vakacabote rokete vei iratou na gone vasu. Io. Sa levu tale tiko kedatou na gone iTaukei. Talanoataka tiko o Samu Nasiga. Ko na daka i bitu ko qori rabula ko na sa lasa ra na talanoataka tiko. Ko qai ceu tale mai matamu. Io. Qo ni Diwali qo. Io. Ena dua tale ga na keke. Io. Vaka me anniversary. Io, ni nona. Ni vakananumi. Bula vinaka, qo ga o Clive e Hawke's Bay, sa vakanuinui re Uane vei rau a oqu veinani. Mai Tavulomo, mai Dama, mai Bua. O ina i Semi, o Semi, o Alice, o Vika, kei nodratou nei o Sera. Qai votai tale tiko na sere qori Solovi mai Nadi. Io. O Tama Kita, o Navika, o Junior, o Vilive, kei ratou na Dou bula, dou bula. Veiwaini. Io. O Maika kei Seini, sa vakanuinui re Uane. Qoi ga o Eparama Rasewai, tamai Seini. Isa, bula vinaka, qo ga mai Salisbury. Io. E dua na vanua ya? Salisbury. E, Salisbury, mai Bolatagane. Vakaraitaka tu mai ko isa sa dua. Sa volai ga mai qori, kena ibalebale sa dua na vanua. E, ke sega ni Buri na Bara. Io. Porokaramu qori sa dau kauta dina vei keimami, kauta tani vei keimami na gauna. O, vinaka vakalevu. E solia tu dua na bula levu. Ko sa na bula levu. Keitou sa loloma bibi tu yani. Take it away. Vakabibi tale tu ga loma ni FX055. Vakaraitaka tu mai ko sa veisau, sa veisau, veisau na number plate. Sa LT055. Ei, na ka qori e vakalaiseni. Vakanuinui vinaka Tamada Levu. O Mikaele. O Mikaele. Mikaele. Io. Ko e lai veiqaravi tu beka i Courts Rodwell Road. Sa veisau vakasauri na number plate me sa FX055, me sa LT055. Veiwiri wavoki tu qo ena Suva City. Sa dina. Mai na FX ga sa lai draiva ni taxi sa. O koya na nona lori qo sa vukici sa dau vakamuduki ira tiko na gone yalewa gone. O, na ka sara ga e leqa tiko vei koya qori. Me tukuni mada vei iratou na ovisa, me ratou raica mada na number plate ni lori qo na FX055. E sa ra vodo tiko kina so na ilala na gone yalewa gone. E Montville, Sunshine Coast, keitou sa loloma bibi tu yani, vakabibi vei iratou na ilawalawa qo. Alivereti Veitokani, gone ni Nabuli Rewa. Aminiasi Sivoi Navatu. Na Qalotu Yawa e Kadavu kei na neitou gone yalewa o Losalini Dibole mai Mali Macuata. Veinanumi tu yani qo na cauravou ni Gunu, na Viti Yasawa, Aminiasi Koroitu. Da tiko ga na Diwali na veivakananumi tiko yani vei kemuni na itubutubu. Kila so na gauna rawa ni vakavo mavoa vei ira na gone ko na ka na rokete. Na noqu na mai rua na pakete pop. Dua vei Debora, dua vei Jimaima. Sa rai tiko Jimaima, sa viriviri tiko o Debora, sa katakata bote. Dolava sara koya na ka vou. Koya na dolava ga qo, toro ga koya e dua, qai drau viritaki lomana, qai kaci bote ga i lomana. Qai veitaratara vinaka vei koya na ice cream, me rawa ni ubia na, sega, o kau veivakananumi tiko. Mo supervise taka tiko. E sega, ko gona, o nanuma o koya ni lollipop se so na mango skin vaya. Ei. Qai kaci bote ga i lomana na ka pop. Io, da dau qaqarauni tale ga na gauna ni vakacabote bote rokete vaqo. Qori. Vei kemuni na gone, de na qai so e mavoa vei keda na qase. Ni sa ra tiko vei ira na gone na vakawaqa rokete na gauna ni marau ni Diwali vaqo. Me da vakaraici ira tiko. Raici ira tiko, io. Baleta na lakolako ena qai dua na mavoa. Ena rawa ni o na mai leqa kina o iko. Continue ni siga Suva. Siga Vuke, siga Vakarauwai. Qo. Siga Vakarauwai. Ratou sa kila tu i vale. Niu sa cegu na gunu yaqona. Io. Sa iotioti ni noqu gunu na Vakaraubuka. Io. Oti na Vakarauwai, eratou sa losi na dua tale na kilo qai vo mai na bogi ni Vakaraubuka. Oti eratou qai mani gunu me ka ni Vakaraubuka. Ke bale rua na kilo, dua rua bale na Vakaraubuka. Io. Na sisu. Io. Sa vo mai dua na kilo na siga Vakaraubuka, ratou qai me gunu. Ratou gunu, ratou qai kidali ni ratou raica niu sega ni tiko. Io. I loma ni vale, au sa lako sa lai davo. Io. Au sa moce. A qara. Sa qai vakarusoli na loloma. Sega, sega na loloma me ra moce. Sa qai eratou kece davo tu i loma ni vale, au meimei tiko vei Joji Nasova. Sa raica ko ni ratou sa gunu yaqona, ko na kau sa moce mada ga me se uvuci rawa na ka. Oti ya sa lako mai na, ei, Ali, sa se bera mai na yaca au, Ali, Ali de. O maka ni gunu kona. Kau kaya, au sa cegu. Au se bera vei ratou, au sa cegu, sa cegu. Oti ya au vaqo, dou marautaka toka, sa cegu, au sa relax. Siga Tabu, rauta toka ni oti na 10. Sa qiri mai vei au. 10 na bogi? 10 na bogi me siga ni. Io, lako gona na date. Ni siga levu. Io. Oi. Ni siga levu sa qiri mai vei au o Jeve. O Redstone Kadavu, na turaga ni Solodamu, Tavuki vei Kadavu. Right, right. Ni bula vinaka turaga naita. Au na vakanuinui vinaka tu yani vei Night na Maqo Levu. O koya keirau sota na siga macawa sa oti tale ga. Au caka lori tu mai vale, au taubale tiko mai levu, levu le noqu recharge card, sa kele mai o koya e sega ni. E vamotoka? Io, i turaga. Isa, au vakavinavinakataka vakalevu niu sa rogoca tiko na yacaqu vua na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu. Me vica mada vei kemuni na vua ni maqo, e koya voli maqo tu mai. Toro koya dua, rua, tolu, me solia vei au. Qai oso na ligana qai mani lutu na maqo, ko na, ni kua ni leqataka. Na maqo kece tiko loma ni motoka qo sa na soli me moni. E, sa vinaka. Sa dina. Dua na tamani plastic levu. Vinaka vakalevu turaga naita. Turaga, e? Vinaka vakalevu na maqo levu. Na macawa sa oti. Ia. Oti a sa lako mai o koya sa mai tukuna vei o Jope tu i kena siga levu ni Vakarauwai. Vakaraitaka mai o koya, ei, o, vosoti au. Qai kerekere vei nanumi tu ga me keitou gole tu qo i Waisiliva, o koya e tauri mai Waisiliva mai Bau. Sa dina. Na vakanuinui vinaka tu ga vei Mrs, vei Adi Salote ko mai Tai. Ko Waisiliva i Namuka, e? Ko na veikorokoro vakavoleka ni Bau e Leone. Waisiliva gona mai Bau. Right. Mai Bau. Io. Oti a sa mani tu koya. Au taro tiko de qo. Mani kerekere o koya. Kerekere sara mai o koya. Kerea mai dua na kemu itaba, se dua na kemu itaba, ko a taba mai dua na gone tou titi toka. Io. Qai send-taka tu mada mai vei au. Oti au mani send-taka tu. Au kidacala gona na, au sa tukuna o koya, oti vei. Iko John, a tukuna sega. A cava cakava, tu ga qo i vale. Vasaqa vasigalevu tu. Oi, o lako dua na vanua nikua? Sega, tu sara tu ga i vale. Dua na ka na veiwekani, na veitokoni na so na tamata. Sa qai tukuna mai o koya na itukutuku. Okay, au sa lako yani. Da tu ga na vakananumi, vosoti au ni Siga Vakaraubuka sega ni yaco yani. Io. Siga Vakarauwai au tu mai Bau. Sa lako ni qo me lai marautaki tu na nomu siga ni sucu. Sa qai vaqo na nona vosa o koya vei au. Au na qai lai vakamacalataka vei iko dua na tadra, tadra. Kei na lewe ni talanoa qo. Qai tukuna o koya, na gauna gole mai kina qo, au na vakavinavinaka tu vakalevu vei Jewe, vei Yabaki Redstone Kadavu. Right. Turaga ni Solo Dabutabu mai Kadavu. Au kila au luvuci, au luluvu ni dua ga na friend. Sega ni wekamu, e, me ra dina sara. E lako mai. E vinaka ni o sega ni luvu sara, ni o sa luvuci. Sega, au vaka au luluvu, e. Tale au na luluvu levu, baleta ni au ratou na noqu lewe ni vuvale mai na koro. Qori. E dua e solia tu na gauna, na iyau, me qai mai vakananuma tu na noqu siga ni sucu. Io. Vakavinavinaka vakalevu, kevaka o rogo tu mai qori mai TV Place mai Kinoya. Vinaka vakalevu sara na loloma. Sa qai cava na itaba? Na itaba, na itaba ya, au kidacala sa kauta mai qo na keke, sa kabi tu mai dela ni koya sa tu qori na Viti FM Facebook page. O, iko, okay. E cakava mai o koya na keke, na itaba tu mai kina. Sa dina. Marautaka kina vata na kena iloloma. Vata kei na kena magiti, e kauta tu mai na turaga. Au mai tovolea sara vakalailai na keke ko talanoataka tiko o koya. Ii, keke ya. Kevaka mo dua na part ni keke kania o tua na keke ni loloma ya, ko na taba ni demesi, ko na tolo ni ra. Tolo ni ra, me bestaka. Oti ya sa mani keitou mani dua na talo, vaqo o koya vei au. Au vaqo vei koya, au kerea na nomu veiosoti. Au a sa yalataka niu na sega ni gunu yaqona, au qai gunu yaqona sara, dua na gunu yaqona vakainaki, vakaibalebale. Io. Ia na nomu tiko nikua na veika levu na vakarautaka. Au sa na qoroqo. Vinaka, au sa na gunu yaqona, vinaka vakalevu sara na nomuni tiko, au sa qai vosa vei koya, au qai cavuta. Niu cavuta na nomuni koro vakaturaga o Solo Damu. Io. Niu cavuta na noqu koro na Bunikadamu. Io. Ena itini ni yaca ni nodaru koro e Damu. E tiki ni Damu. Io. A Damu e vakaraitaki ni dra, e vakaraitaki ni damudamu, io, na veiwekani, na vanua. Na nomuni tiko nikua e sega ni vakacalaka. Na nomuni tiko nikua, na Damu qo sa na vuki me dromodromo. Au na vakavinavinaka vakalevu, qai tukuna o koya. Au kerekere, na nona tadra keitou na qai namaka ena dua na gauna lekaleka ga qo. Punjas. Tokoni vinaka na Punjas, scan and win. Exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, scan and win, io, exciting prizes this Diwali. Dua na ka na levu ni maqo. O, vakadua. Mai na yasayasa vaka-Ra. Vakadua. Ba, Lautoka, Nadi, na yasayasa vaka-Ra taucoko. Vei ira na gole tiko qo na wekada ra lai caka soqo, ra gadi ena yasayasa vaka-Ra ni ra lesu mai. A dua na ka na maqo ra kauta tiko mai. Au na siga levu ni siga, na bogi ni siga Vakarauwai. Io. Bogi ni siga Vakarauwai, au qoroqo tu vata kei dua na vugoqu mai Kadavu. Io. Keirau qoroqo tu i vale. Kidacala ni sa kele mai dua na minibus mai na yasayasa vaka-Ra. Io. Au sa vaqo sa, na ka vou sara vei au ni kele mai mata ni vale i vale dua na minibus mai na yasayasa vaka-Ra. Sa sobu tu mai kina dua na gone, kauta tu mai dua na carry bag ya, sinai sara tu ga mai na maqo dreu. Se vo? Se vo. Ia ka, e ka ni vuvale. Au na veiqaravi voli ena siga Vakaraubuka, MHC. Awa, i Dems, au na vakavinavinaka na taga maqo ya ka kau mai vei au na siga Vakarauwai. E kau sara mai Ba, mai na Vuda Street. Bula vinaka Momo Josaia Vakalala. Bula. O Neima Voa, Kuku Pisa, o Mika, o Waqa ni Cakau, vata kei Tina Ilimo. Sa mai tovolei sara na maqo kau mai na Vuda Street mai Ba. Kamita. Ena siga Vakarauwai sa oti. Na gunu yaqona, vola sara niu siga. Niu chase maqo. Sa dina. Vakavinavinaka vakalevu kei na vuvale nei Momo Josaia Vakalala. Ena vuku ni maqo levu mai na Vuda Street mai Ba. Emosi Rogoimuri, Sydney mai Australia, turaga ni Daku Tailevu, keirau sota mai MHCC na yakavi ni Vakaraubuka. I vei, na vuta vinaka. MHCC. O tani karua ni yacana? Au nanuma rau sota ni emergency. Emosi Rogo i Muri. Emosi Rogo i Muri. Io. Sa vei Taivesi tale ga, Taivesi Late. Vata korosia na vo kece na iTasiri. Vata tale ga kina vei Venaia Atonia. Mai na Matakula, Baravi, Nadroga. Kei dua tale ga na marama dau sema tu mai na vanua levu Amerika, mai Sacramento. Kei ratou na vuvale, sema tu mai kina na yakavi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tiko ena loma ni koro vakaturaga Togovere mai Rakiraki mai Ra. Qo na vanua ni maqo tabua. Io. Vanua ni maqo tabua. Na maqo mai Togovere mai Rakiraki Ra. Io. Au na qai kauta mai vica vei iko na vuana i Mike. Tiko ya i vale. Na maqo tabua ni Togovere. Io. Iko na gunuva, moku na lewena, moku na sorena. Io. Moku na sorena me tao. Au na vakabula tale toka vei ratou na qasenivuli. Ratou veiqaravi sara tiko mai na koronivuli na Como Village, Como Village School. Bula vinaka Mereseini Ranadi, Maria Kalougata vata kei Viliame Volau. Sa vakabula tu yani vei ratou na qasenivuli qo mai na koronivuli na Como Village School. Dou bula. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi mai na yatu. Tua, koya tukuna tiko qori o tamai Debora. Ni na qai kauta yani o koya na maqo ni Togovere. Io. Ko na maqo ni Togovere qo, keda kila na maqo e dreu e damu. Io. Koya qo sa lai vaka na kavika. Na gauna sa dreu kina, sa qai dreu loa. Ia qo sa sega ga tale mo lako Togovere, sa lako ga ni tamole. Na cava o tukuna iko vei, na cava iko tukuna vei turaga na ita Chewe? Io, sega, a cava e vei? Sega, na nomu a tukuna iko ni e mositi au, na nomu gole mai. Sega. Io. Qai vakamacalataka o koya na tadra. A tukuna o koya, i na wekaqu, oqo e dua na itukutuku dina. Siga Vakaraubuka, au tadrai kemuni. Au tadrai kemuni, o ni, o kemuni, o ni dua na turaga kalougata. O ni na yacova na yabaki 100. Mai! Au vakavinavinaka vakalevu ni o sega wale ga ni o yacova duadua. Au na muri kemuni yani ena yabaki 100. Tua. Au nanuma ni sa tukuna o turaga na ita Chewe. Au a tadrai kemuni ena bogi ni Siga Vakaraubuka. Au a tadrai kemuni ni o sa duri tu dua na batisini gaunisala, sa saqe tu nomu isulu. Sega, isulu me koli, koli. Ia, sa vakaraitaka mai o koya, au qai vaqo, isa, na gauna sa cavuta mai kina o koya, keirau sa cavuta mai kina, vakacabora tu kina, na yacana vei keimami na cikacika, e? Ia. Meu cikava, e? Meu cikacika. Au sa vakacacabo tu kina, sa qai vakamacalataka mai o koya na ka ya. Au na wekaqu, au tukuna vei kemuni e dua na itukutuku. O koya duadua se o ratou vakavuvale? O koya ga e gole yani. Io, a gole yani, keitou dabe vakavuvale. Na vakanuinui vinaka tale toka vei Avi, vei tamai Vua, vei Ulaisi Ratudra, nanumi tale toka kina vei Dos, o Kesta, vata kei nona yaca o Avu, vakabibi tale toka vei Liki, kei ratou na vuvale Mad, sema toka mai kina na yakavi nikua. Vei Mami Toji, a vaka ga mai qo Mami Toji, vei kina o Tua. Ai, karai. Vei kina o Tua, vaqo o Tua e osooso, e mosi sara ga vei koya. Ni o sega ni o yaco yani. Mami Toji, vata kei o Taivilo, Taivilo Nasova, qo na gone yalewa ni Toge mai Ba. Kena ibalebale na nomu siga ni sucu se bera ni oti na kena marautaki. Io, tukuna mai o Jeve ya vei au. Tukuna o Redstone yabaki o Kai. Tukuna o koya vei au. Kai, rogoci au vinaka sara. Keda na siga ni sucu e dau macawa dua. Sucu, tiko mai valenibula, sa qai kau mai vale. Qori sa tabu. Kena ibalebale na marau qo me macawa dua. Sa tabu tu ga na qori na yaqona. Kena ibalebale na tomani tale tiko na macawa qo na kena marautaki na nomu siga ni sucu. Brother, na holiday qo keirau sa na sikovi koya. Sa na qai viavia, au sa na qai viavia galala na macawa qo, sega ni dua na ogaoga e takoso. Viavia dua na siga. Ke sega beka na siga Vakaraubuka, sa siga Vakarauwai, dua tale ga na siga bibi na donumaki tu ni siga Vakaraubuka, na Happy Diwali. Na veiwekani, sa na qai dina kina na talanoa ko a talanoataka. Na siga Vakaraubuka sara qo na Diwali. Sa na sega na pauta, sa na vavinivoga, va lipstick o Demesi. Sa na waraki tu me rau qai lai pauta. Diwali tale ga, macawa lekaleka tale tu ga na macawa qo. Viavia. Sa oti na gauna noqu sureti kemudrau. Sa drau kua tale qai tukuna mai dua na ituvatuva, drau yalovinaka. Sa oti na yaqona, sa oti na ka kece, sa cava i ke? Sa qai keirau na kauta na yaqona. Sega, au sega ni via kila, drau lai vaqara tale mai na nodrau levu ni yaqona kina. Iko rawa ni vosoti keirau mada se bera ni cava na Dredre Mo Cegu. Au vosoti kemudrau, io, drau vaqara na nodrau levu ni yaqona kina. Vosa malua vei tutu au. Okay, no. Sa vosoti keirau? Au vosoti kemudrau. Sa na cava na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua. Sa qai keirau cegu na loma i keirau ni sa keirau vosoti. Levu tiko, e caqeta tiko ko na mata ni moto. Io. Dua na mata ni moto gagata sara ga e caqeta tiko. Isa tu a vinaka. Nikua ga ni baito. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Punjas. Scan and win. Exciting prizes this Diwali. Qo na itokani. Nomuni itokani qo Mike Radua. Rocks Nabuta, Ouch Mama. Tade. Ni moce.